Muntin nai le gamla a mipate jouse, tua hi masanga Pakai nikho hung lhung ding, June Pakai nikho thumna, kumsea pate nikho tia eina man jiu, hiche nikho imanna diuva mipate jouse ngailutna salam kahin bol in ahi. Father's Day hi a spelling English a nave leu chun singular kikoi ahin. Father apostrophe S. Chuchu le singular ahi. Chuchun eihil khat aumin ahi. Akipatna hin a history in ajah jing sau, pate nikho, pa ni ti di don ahin. Hiche in aman seu le athusim hi hung kiseidoh kha jing ahin. Hiche ana man nau masapen chu Spokane, Washington State, USA a June 3rd Sunday, 1911. Hiche kum a chun 3rd Sunday chu June tarik 19 ahin. Hiche nikho chun ana mang un ahi. Hichea thil khat amasa iga het diu deium chu, mipa hi pachatna chang dia lom mong ahi ti hi akimu thei in, ahinla apahcha ding aumlou ahile, hiche pachatna chu pa koma kipe theilou ahi. Hijeh chun tuni hin hiche hi sao behseh lou kahin sei ding ahin. Tuni thupi diu ahile, pachatna chang dia lom mipa ti ahin. Hiche hi Sonora Smart Dodd kiti nu hin ama pena hi anu in athi ahitai. Apan chapa nga le chanu khat nei ahi akitin. Hiche chu achanga single handedly, single parent, achanga hi ahinkho kha ahin. Chaten aneo lai chun aha hetlou maithei ahiuvin. Ahinla hiche Sonora hin ahung pilhin nunga hi, apa hin iti lom lom a ana gimpi ding ham ti ho hi ahin gel. Apa kitahna, apa ngailutna, tengle apan achate akhoto dan ho hoitah in ahin hetchen phat chun, pa hi pachatna chang dinga lom ahi ti hi hatah in ahin ngaito in ahi. Nute nikho hi amasang jep a chun ana kimang tan, ahin chei jou chun hiche Sonora hin nute jong pachat dinga lom mong ahiuvin, ala nute pachat nikho um ahile pate pachat nikho jong aum ngai e tin, nasatah in pan ahin la in, Spokane a Ministerial Council ho koma chun hatah in ngehna ana nei in, amaho jong chun pha ana sahpi uvin, ahivangin ama dei nikho pen chu ahithei tapon, pha ana kino val jeh a chun, hia chun 3rd Sunday joh mang taute atiuvin, hiche chu 1911 kum a chu ana man u ahin. Hiche chun tuni hi, kati chu tu chunga pa nikho iman diu hi kum 111 alhinna ahung hitan ahi. A special lheh jengin, hoitah houin a mang thei kihi vangle, kilom tah a kaibol din aphan ahi. Ajeh chu hichanpi hi hung kimang ahitan, ipi jongle i Bible chang diu, hiche hi kahin simlo aumin, hiche a chun athu, anikho toh kitoh chet jong nasah lou maithei ahin, ahivangin pa dinmun athupi dan kaseidoh nomna jeh a chun hiche kahin simdoh ding ahin. Psalm number 103, chang 10 le chang 3na chu ahi. Mipan achate alainatpi bangin, ama gingte chu Pakaiyin alainatpi e, atin ahi. Mipan achate alainatpi bangin, ama gingte chu Pakaiyin alainatpi e. Pathen in athutheng bonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Hiche a thupi kasah mama chu hiche ahi. Pathen in eiho eilainatpina, ahilouleh eingailutna, hiche chu atepi dinga chun pa in acha alainatpina, pa in acha angailutna, hiche chu, hiche i Pathen lekhabu theng uva hitia chu hung kisun jing hi kangaito le kidang kasan. Lhagao Theng a haikhom a kisun lah ahin, hijeh chun Sam jihpan adeidei a ahin sut jong ahipon, aman Pathen eingailutna chu atepi ding, anaipen ding chu, Lhagao Theng a kona chu ahin suhtoh hiding ahi jeh a chun, hiche Bible chang hi ana um hi athupi mama jengin ahi. Mipan achate alainatpi bangin ati ahi. Hichu tuni hin, hibanga chate lainatpi pate tuni hi pachatna chang dinga lom mong mong ahiuve ti hi tunin ingaito diu kahin dei chu ahi. Hijeh chun pate pachat thei dol, pachatna chang dinga lom ahinau point tamlou tunia hin kahin sei ding ahin. Amasapen a chun mipa kiti hi alungthim pumpia a insung bitna ding, a insung damna ding, a insung setna lah a kona hoidohna ding, hiche ho ana boipi chu ahi nai. Tekahna dinga chun kilommo jep jong chu bangin tin, tengle nommo jep jong chu bangin tin, ahivanga practical tah in atoh ahi jeh a chu thil khat kahin seinom in chu ipi ham iti le, igamsung uva hin gal a kichatna, tidam ahilouleh gal a boina ijat vei ham chu ina toh tauvin. Hichea chu mipa ten ana boipi pen chu ipi ham iti le, hoilaiya umpi leng, ahilouleh akhoi le hoilaiya jampi leng, kaji kacha hi abit diu em ti ana boipi pen u chu ahi. Hiche chu tekahna dinga chun ahoi behseh jong ahipon, ahivanga ihetchen thei u kahin sei ahi. Hichun mipa in mopohna ahin kilah chu ipi ham tile, kaji kacha abit ding, kaji kacha imachan asuhnat lou ding, kaji kacha imachan suling lauva umlou ding, kaji kacha lungmong in um hen ti mipa khat kiti chun, hiche chu aboipi ahi jeh a chun, tunin minu le chate hon hiche hi mipa in alengkou a akipoh ti ding ham, ahilouleh alungsunga akivop ti ding ham, hitobanga chu a insung gelkhoh pa ahi jeh a chun tuni hin pate pachatna chang dinga lom ahiuve. Hijeh chun pate pachatna ipeuvin ahi. Anina chun, pa khat kiti chun achate nelou chalou a um diu angai ngam pon, sil lou cheng lou a aum diu angai ngam pon. Tele achaten mi aga o cha diu jong angai ngam pon. Hijeh chun mipa kiti chu akipandoh tuntun in, dammo lheh jongle akipandoh in, hiti chun ji le cha ngai lheh jongle akhoh ahile sotpipi mun dang a natong in ache in, kham nei mong ho ahi vang vang le sepai ho iti dam ahilouleh uniform service ho jouse ho chu iheuvin, tengle service dang dang jong iheuvin, chua chun mipa kiti chun aji, acha, akhotona behseh jeh a chun ama chu akipatdoh jin ahi. Sot tahtah hahsatna tincheng athoh in ahi. Kangaito ji le, sepai hinkho hi kahin geldoh patna chu Bible sim a ji le cha dalha a kakipatdoh kum chun, kum dang a jong sepai ho hahsatna chu kahet jing sa ahi. Ahivang practical tah keiman kahin palkha chu ipi ham tile, kei chu Bible sim a che kahin. Gampam lampi a Bible sim a kana che lai chun, kachate neocha cha, aneo pen kum 3, alen pen kum 8, chapang neocha cha kadalha a tah chu mi gam a um kahin. Hichea chun ka Bible simna vang chu kalunglut mama jengin, hiche Pathen thu kaga sim be chu, kamanchah ding ngen cha, kamanchah ding ngen cha, kaga muna mun ahi jeh chun katha jong anom in kalunglut in ahi. Ahivangin, hiche laitah chun ji le cha ngaitona, ji le cha ngaina jong ahin, ji le cha iyatna ti diu ve o, ti o, tulai banga phone a kihumat lai ahipon, lekha ikithot le, ei lekha thot amu nei chun hapta khat alhom pen a, khatvei vei le hapta ni cheng alut in, amahon lekha ahung thot teng le hapta khat dunga ahung lhung in, hichea chun correspond ti chu khat in, khat in, tai kidonbut teng le chun hapta ni le hapta thum kikah alut jin ahi. Hiche sunga chun sepai ho kaha taopi in ahi. Pakai, kei kahile, koimacha thunoi um behseh jong kahipoi, keima le keima kakithunun a, keima le keima ni aphatchom ding pen kaphat kaman ahibou in ahi. Koiman nakhuti ni, nakhati ni eiti jong ahipoi, pilhing tah min eina vetkol u ahin, chubana atui thei pen dining hall a kaneh seng lou ding um ahin, min aman apeh sangin chain. Hitobang kahi laiya jong, hibanga insung kangaito. O, sepai te din katao e kati jin ahi. Ahinla, lainat um tahtah chu sepai ji loi khat hin, a inneipu gentheina jong hepha louvin aman, a inneipu losah chu nomtah kinomsahna ana mang jeng loi. A um kit nalai un ahi, neh lou ding gamcheng ana neh uva, don lou ding gamcheng ana don uva. Chubana chun abang khat chun bol lou ding tamtah ana bol lou uva. Abang khat vang chu inneipu het dinga adeilou tamtah ana bol jiu na, a inneipu te kangaito tile lainat um kasan ahi. Hichu tuni mipa, pachat dinga lom ahi ti tunin athahbeh in ngaito u hitin. Hitichun tunin mipa umna insung, aji le achaten tunin athahbeh in nangaito le, o, papa hin eiho, eikhoto lut lutna ikom uva jong umlou. Eiho dinga, eiho ding ngaitona genthei ijat tho jongle khosa lou pang ahi ti hi na, hichu tunin ngaito u hite. Athumna ding chun, mipa khat kiti hin aboipi ding ahi ti chu amopohna ding atam atam ahi, aji le acha bou ahipon ahi. Ama nu le pa jong angaito angai e, asopite jong angaito angai e. Hitobang chu ama akingai tamtah um ahi. Chuti ahi jing lai chu mipa tamtah chu hahsa sa mama jeng un, ajeh chu hiche ho jouse mopohna suhbulhitna dinga chun anei jin jong atoh ji lou, aphat jong atoh ji lou. Tachu nu le pa lhase ding jong chu aven kit, anaote lhase ding jong aven kit. Ijakai a chu alungthim hi kilhing lou lah lah um ahi jeh chun tunin ipateu na, ipateu hi, o, keiho hetlou a alunggimna ijat aum de, keiho hetlou a alungkhamna ijat aum de, angaitona kilhing lou lah lah um, asum apai jeng jong kilhing lou a um, papa hi, tia hi na tuni athahbeh in nangaito doh thei u le phale inte. Hiche ho jouse a kisa lunggim a, hiche ho jouse a eiho hetlou a ana boi jing mipa, tunin pachatna peu te ti hi tunin kahin seinom ahi. Tengle, mipa tamtah in lhagao a mopohna ahin kilah kit un. Hichun acha pengthah nailou ho, asopi pengthah nailou ho, a insunga huhhingna changkim nailou ho, hiche ho ngaitona chun mipa tamtah alunggimnau, tahsa alunggimnau kibelapna chun lhagao a lunggimna, lhagao a pohgih tamtah nei nalai uve ti hi tunin ngaito u hite. Hichun tunin chate ho lah a koi hijongle, napa in angai a, aseidoh ho imacha donpeh louva um nalai. Lhagao a itobang in hung pon a jongle, nangin nadei namu lou man a chun napa chunga kiphin jing kei na um ahile, phatah in ngaito in, he pa, kabol khel tai. Na, ka lhagao hi jong nangman nei khoto, ka tahsa hi jong nangman nei ngaito. Hibang loma ka dinga chol le gimna hin he pa, nei ngaidam in tin, pate tuni athahbeh in geldoh u hite. Abana chun, mipa khat kiti chun, ka chaten mi pha teitei lou tia angaito u ahi. Ka chaten mi pha teitei u hen tin, na lekha simna ding ichan a angaito u ham na, na lekha simna ichan a na ngaito u ham. Itobang a na ngaito u ham ti hi tunin na kingaito angai nahi. Hiche sermon ka kingaito lai in, nidang a jong khatvei vei ka geldoh ji, khatvei vei ka pa jeh a Pathen ka thangvah ji khat. Hiche ka thusim u khat kahin seinom in. Kei kahile, ka hung seiletna, school ka hung kai patna, ahanba ani sum a tia kahin sim u a pat class 6 chan chu, ka hung seiletna kho, ka pute kho kana bel u ka nu toh. Hiche kho a chun class 6 chan kahin sim in. Ka pa jong sepai panna kon a chun reserve pension in ahung pot tai. Ka nu damthei lou jeh in. Hile chun class 6 chan chu Lingsiphai ka kho uva ka sim in. Ana aban chu um talou ahi. Chuphat chun ka pa koma, pa, school hoi a ka kai nom e, phai a, Johnstone High School a nei kaisah in ka tin ahi. Class 6 ka exam result ahoi tho jeh a chun Johnstone High School a eina san thei ding dol lu ka hi tho in. Hia chun Johnstone a ka kai nom e ka ti ahile, aman, hiche phaiya school kai ding eikoi ding dan chu upai umlou ahi. Lhaseh a hostel ka umna ding ham, ahilouleh in bhara ka um ngai intin, che ding ho jong chu aman lhaseh a eipe ding umlou ding ahi chu ahetsa ahin. Tele ka kum jong chapang nalai in class 6 hung pass kiti chu class 7 sim ding a chun chapang tho nalai kihi in. Chea chun kapan, boi kai jou pon nate la eiti nomlou hintin. Hiti chun ka inko-a Imphal a kakichon jeng un ahi. Old Lambulane a kapute in bhara kala un, lamlen pamcha khat ahin. Tua Old Lambulane a, tua chu building thopi tah tah kitung ho lah a, hoi ham pen kho a kahe thei tapoi. Chea khu kapan hotel khat ahin bol in. An neh theina jong ahin, cha jong sun ni lhum lhum a min ahung don theina. Hichea chun genthei pumpum kiti mai e, jachat kiti jong chu umna umte ahivanga chu kapan Johnstone High School a kakai theina dinga chun, hichea chun hotel ahung bol in ahi. Chulai chun mi jong phabehseh lou ahin, hotel dunga jong hi nommo tahtah thil asoh jin ahi, adeh a aveng sungkul lang ho jong kilou tahtah ahiuvin. Tua chu ima ama ding ithei nom lou lou diu tamtah ahung kibol ji ahi. Kamit ngeiyin kamu na hi kapa lungthim anat ji dan na. Ahijeh chun Johnstone High School a kahung kai in. Aman kapa hi lhagao a jong nasatah a kahinkho kam natoh ding ijakai ngaito mi ahijeh chun Pathen natong ding eidei tuntun ahijeh chun Johnstone High School a chun ka academic lam chu hoi lheh jongle, ajeh chu Meitei khu jan lekha them lah a jong khu athem lou a kipang lou ahi. Keiho section a chu athem loi top a chu kipang ahin. Ahivang kapan thil khat ahin mudoh umin, hiche chu ipi ham, cinema vet kahung thanom in. Kapan hiche hi mission school khat a khum angai tai atin. Chua chun Old Churachandpur a tua mission compound ana kiti chela chun Churachandpur Christian High School ana kitin, Rosted Memorial High School kiti amin ana kikhel masang chu ahin. Chua school kai dinga chun kapa chauvin aman cycle a kabe ding ding atolin, ken bag khat kakipui chua chun Old Churachandpur lamto ulsa kai lut lut in kapan kabe ding ding chu atolin, tua chun Old Churachandpur chun eihung thah in ahi. Ahinla kachanga kaum jong chu kati chu hostel a ga kium ahi jongle, chapa chang khat akihin chelai chun kanao ding jong peng nailou jeh a chun, chua chu kapa hin eihung umpi kit in ahi. Umpi kati chu dukan khat ahung bol kit in ahi. Table ati mun khun dukan khat ahung bol in, anchang ajoh in, ipi ipi ajoh in, ahivang ama Saturday, Sunday le kapa chauva in langa kiche ji kahi jeh u chun kathil ho chu ana mang, ana man a va he jong kahe thei pouvin, hitia chun umin kapa ana genthei ding a, a capital jong chu aum nalai dem ka, ache kit chun ti jong kahe jou tapon. Kahin seinom chu ipi ham, kapa neina gentheipi dan na. Hichun, tunin khatvei vei pate geldoh jiu te, pa nei talou hon jong na, pate geldoh diu ahi, kapa kageldoh jin. Hichun tuni pa jouse iti, achan mi an pha lel ding ngai ngam lou a hita chu, hahsa jongle, jachatna ding um jongle, ahilouleh ulsa kai lut lut natoh ding um jongle, ipi hijongle, hiche chu ipate uvin pan ala u ahi. Hijeh chun tunin pate hi pachatna chang dinga lom ahiuve ti hi tunin athah beh in ngaito kit ute. Tengle, tunin hichepi hi kana geldoh mona e nati diu khat. Ana geldoh chu atamjo chu hi diu kagingcha, ahivanga hichepi kana geldoh mona e nati diu khat in seinge. Hiche chu ipi ham. Nun jong nahet nailou hi maithei, chate vang vang nahet lou hi maithei. Mipa hi aji acha ding ngaitona hi achanga imut lou jan tamtah nei ji ahi. Tengle hahsatna ijat um jongle ji le cha koma seidoh lou ahi. Ajeh chu ji le cha sulungkham nomlou, ji le cha nopmosah ding adeilou jeh a chu hahsatna agatoh jongle, tua chu achanga, tua aman apoh jing. Government natong, tolop tamtah tah sang, in neipu kanei nati maithei, ahivanga nahelou chu, na in neipu na natohna muna, ijat hahsatna ahin toh dem. a boss a kona ose ijat ana thu ji dem, ahilou a department a ipi ipi a, achunga mopohna kingamcha chu, i ahung ti dem ti jong chu, atijat mama, tamtah chu chu, aji jong ahil poi, acha jong ahil poi. Chua lungdonna, lungkhamna, khoisatna kiti tamtah chu, pa in ama bouvin chu chu agel ahi. Nu chingthei ho vang chun, chu chu um tei inte ti chu, nahet diu ahi, ahivanga chu, aman nahil lou ahi jeh chun, a detail nahe pon ahi. Mipa, office a hung kikhen. Ahilou a natohna mun khut natohna in a, ipi ga, na gatohna hijongle, natohna a kona in ahung lhun a, alhun a. Amai soh dih talou ti bang namu kom um ding ahi. Tiang chule, o, i hung ti ahi dem. Dong jongle chun ana hil ponte, i hung ti ahi dem ti nahet lou hel. Tunin minu hon jong. Aching hon kasei banga chun, papa hi, ipi ham khat vang chu hahsatna atoh um inte. Dong jongle chun chu hil kit lou ahi. Hichu tunin chate jong ahet diu, nute jong ihet diu chu. O, insunga pa khat kiti chun, ahahsatna, abona, aji acha ahil lou ahi. Ahil ho vang chu, apo long ti mai ti. Na, athupi lou ho chu nahil nave ta, ahivang alungsunga, apohgih mama jeh, alungsunga agimpi mama, alunggimpi, athacholpi, hiche ho chu, aji acha angailut jeh a, aseidoh lou tamtah um. Tengle insung angaito lon lona chu gilkel dangchah ijat vei ahung thoh dem. Pocket money jong anei talou hi maithei. Nei jongle, nei jongle na, nei jongle aneh ngam lou. Tahsa insung angaito lon lona chu gilkel jongle aneh ngam lou um teitei ding kagingchan ahi. Sap gam chi khalah a, angol kahi dem jong chu kahepoi. Ahivangin, kache lai chun, kahung kile kit chun, JFK International Airport kiti u, JFK ti chu John Fitzgerald Kennedy International Airport kiti u, New York khopi airport khu ahin. Hiche airport a khu eithah hon, jingkah matah breakfast lampi a einehpi uvin. Hiche jong chu New York Airport jong thah tauvin. Kalenna ding chu le jan lam ahi kit nalai, jan pung ijat ahi don ahi kahe tapoi, jan lam mong mong chu ahitai. Hiche kikah chun kavanleng ding chu kangah in ahi. Kagil hi hung kel mama jing in ahi. Sum chu themkhat kanei nai. Ahivangin restaurant a, airport a restaurant ti chu ihet cheh uve, India jenga jong na, aman khu kilom mo thim jeng ahi, atam atam ji ahi. Hijeh chun restaurant chun ta ka gada le in menu ho chu kavet le, aman chu kavet le, asum chu kanei na e, ahivangin kaga neh got ji le, man chu tam kasa in. Eiho India sum a kahin hisap le tam val in tin, o, hiche hi neh da mai in katin, in kalhun teng le, aphachom ding khan in mang tange, ti hi kan ngaito ji a. Ajeh chu vanleng kalut teng le, pung makhai ho tobang jou le min refreshment ha, ahilou le nilhah an ding jong hi maithei, hiche chu hung pe ta diu. Teng le oiva thotho ding kagilkel chu thoh mai in kati, katin. Hiche chu kathoh jeng ahi. Ipi jeh a kabol ham ti chun, detail tah a hiche umchan chu sei jong ngaipoi, nahet mai diu ahi. Sum chu kavet le pamai kasa, hiche chun an chu kangol mai ne. Tile kei hi Pathen kalunga thil khat akoi khat vang chu aumin. Sum le pai kiti hi, neh jing ding ana, ga neh jou jing le chu sum hi ka it mama jing in, ahivang Pakai min a ga pe jing ding mun ahin vang, ka sum hi ka it lou hi Pathen ka thangvah in ahi. Pathen a ding ahi pou le Pathen min a pe ding genthei hahsa hi ta hen lang, ahilou le houbung a pe ding hen lang, ahilou project khat a pe ding hen lang, ipi a pe ding chu hijongle na, ka neilou sasa hi a pe jeng holoi khu kahi. Hiche hi Pathen a kona phattheina ka chan chu hi. Kei neh diu va chu ka sum hi ka it ji mama in, ka sum chu ka sakhao ko jong leng na, ka sakhao ko jong leng ka neh ngam lou tamtah um ahi. Ahivangin Pakai min, tile koi ham khat lhasam khat pe ding le vang chu kipah tah in ka pedoh ji in ahi. Ahile tuni ka seinom pen tah chu mipa kiti tamtah in na, aji acha umlou lai a, Adu jong ne ngam lou, kel ngui ngui jong le thoh jeng, na, kel thoh jeng e mipa, ijat ham um ding kagingchan e. Tua kasei lai mipa tamtah in nana ngai diu vin, o kate, kei jong kahi chu, o, nana ti diu kagingchan e na. Kei tobang pa nahi diu kagingchan e. Iji acha umlouna chun, idudu jong kine ngam lou e. Hichun ji le chaten chei nei hetpeh un. Mipate hin kadudu hi kaneh jeng lou ahi. Ji le cha kigeldoh teitei hi. Chea chu nangho jeh a chu idu jong kine ngam lou. Tah chu mun tamtah gilkel ngui ngui a in lam jong kijon ahi. Ina nangho toh nehkhom ding che chu lungthim a um intin, gilkel dangchah jong kholgam a lampi a hoilai jongle hin kithoh jou ji ahi. Chea chun mipa hin ahahsatna hi nakom uva asei lou. Ji le chate koma mipan asei lou tamtah um e. Chei ngaito inlang hile chen tunin, o, mipa chuti nahi ham. Hijeh chun, o, pachatna chang dia lom mong mong nahi e, papa, tin, tuchung pate nikho hin, pa neina lai jousen Pathen thangvahna ana bol leu chun, pate jeh in, tengle napa koma, papa, thank you, hepa kakipah e tin, kipa thu jong ana sei un, ti ahi. A last dingin pate koma, thuvailhah, mipa, kahin kipapi e. Kei jong kajao tai tua hi na, kei jong kajao tai. Mipate jouse, tu Pakai nikho imasanga um hi, eiho dinga jong iniu ahi. Iniu. Eiho nikho ahi. Hijeh chun ichunga kipana, ji le chan abol khamkham sang u hite. Ahinla, thil khat chu isuhmil lou diu. Pate nikho kiti kipatna chu, pate chunga lunglhaina, kipana, pachatna pe ding kiti. Hiche chu chanu kipa jeh hekhat in ana bol. Ahi dungjuiyin tuni eiho jong hitobanga pachat dinga, pachat thei hinkho chu nei dingin kingaito tin. Tuni iphatnau kibang ponte, abul kipan tiltil um itin, akipan ding um itin, kipan nailou um ite. Ahivangin mipa hi pachat thei dingin kigo ite, ti kahin tem nomna ahin, mipate, hiche inikho uva hin, hiche tilkhouna chutoh, hiche kahin seigot ahi. Chate jong hiche geldoh unla. Pa chu pachat dinga lom mong hijongle, apachat ding, chaten kipana jeh ahelou ahile, hiche nikho chu peng lou ding ahi. Father's Day ijat kimang jongle, tuchana pachatna changlou mipa aum kha tol tou dem? Kipana jeh helou cha ijat akium kha dem tia kangaito in, hiche jong chu lunggel khat a umlou theilou ahi. Taute. He Pa, Jesu Christa jal a Pa a kahin kou thei jal un kakipah mama uvin ahi. Nangman, nangma ging ho, nalainatpina, nangailutna toh tekah dinga chun, atepi dinga chun, Pa ngailutna kiti hi Lengpa David in hiche Sam labu a hin ana koi tan Pakai. Hiche kangaito ahile, kiphat lam jong aumin, ajeh chu pate kiti alhing jou tahtah jong kaum pouve, achamkim koima umlou kahi jeh u chun. Ahivangin kathei toh mu vang chu kasoh ahi. Hijeh chun, o He Pa, lungset thim Pathen, kachateu, kajiteuvin jong kipana jeh ahet jal un kakipah u. Tengle hiche nikho a hi geldoh a kaum thei nalai jeh un nakoma kipa thu kasei u ahi. Tunin hiche message hi kalunga nakoi bang bangin kahin seidoh tan Pakai. Point tamtah seibe ding kilom aume kahe, ahijongle tunin sautah sei kago poi. Athupi pen, tuni thupi a kahin phondoh pen hi, hiche chu keima cheh in kakingaito diu, kei sei ahi, tai kichai jeng ding hilouvin, chate jousen tuni hi apa chunga kipana ding hi, tuni kisei ho hi abul kipatna bou hihen lang, alunggel u angaito nau kithopi dingin nangin phattheiboh in lang, cha tamtah in pa chunga kipa jeh ahin hetna, minu tamtah in ineipu chunga kipa jeh ahin het theina dingin, tunin lungset in Pakai, hiche message hi kangaichat bang cheh un nangin phattheiboh dingin Pakai Jesu minin katao e. Amen.